beaucoup. Pour la suite, on va aborder un thème universel, celui des pères et des mères. Et qu'ils soient vivants ou pas, on en a tous un. Et on a tous quelque chose à dire dessus. Alors je vais inviter les garçons à me rejoindre. Allez, les slameurs de l'océan Indien, venez ici. À Tsar pour les Comores, DHR pour la Réunion. On a Lane Hope pour Maurice. Et Yann, je le dis pas bien, j'ai peur de mal le dire. Pour Madagascar. Yana. Yana. Voilà. Ouais. Au fond de sa tanière, jour après jour, le père façonne ses rejetons, des enfants sourds. À force de silence, de mystère, patiemment, il leur apprend à se taire. Car le père ne répond pas, non, jamais. Il ordonne. De trop rares soirs, il raconte des histoires. Toujours les mêmes pourtant, jamais la sienne, jamais celle des naufrages, des matins clairs, ni celle des nuits chiennes de son enfance noire, car le père ne transmet pas, non, jamais. Il clôt. Oui, il pose une clôture de barbelés autour du terrain vague de son passé, frontière d'une génération apatride, limite de sa quête, barrière invisible, car le père ne ment pas, non, jamais. Il omet. Il a emprisonné sa langue première derrière des lèvres cousues de fils de fer, ne la ressort que certains soirs de fête à des oreilles absentes qui n'entendent guère, car le père n'enseigne pas, non, jamais. Il se tait. L'hiver, il jette les bûches de ses souvenirs dans les flammes du foyer. Sa mémoire brûle et réchauffe les sens stériles qui circulent au creux des veines de sa progéniture, car le sang du père ne meurt pas, non, jamais. Il recule. Maman, je pleure les mots quand il s'agit de parler de toi et des sacrifices. À m'élever, t'étais féru, t'as accompli ta tâche sans vice. Pour tous ceux qui, comme toi, devaient s'en sortir avec des marmots dans le dos. Pour toutes les mamans love à qui ça nous sortit dans l'océan de la vie via un radeau. Jamais mes mots ne seront à la hauteur de ma reconnaissance. Pour toutes les femmes du monde, pour tous ceux qui, comme toi, devaient s'en sortir avec des marmots dans le dos, pour toutes ces mamans love, je les ai vus trimer. Ils ont élevé seuls, parce qu'il y avait lui, mais il était tout petit. Il ne pouvait rien faire, mais il a souffert, il a versé cette larme, il a donné ce qu'il avait. Il avait peu, mais c'était tellement, vous savez, tellement comme ça, comme on dirait chez nous. Parce que papa n'était pas si absent que ça. Il était là, mais papa n'était pas là. Papa a fait ce qu'il a pu. Papa, pardonne-moi. Papa, je t'ai aimé. Papa, je t'aime encore. Maman, tu es ma reine. Et je suis ton roi. Volana ianao miaritra isan'andro mampatonga lora sy andro mahitako masoandro tsy vitatra eo anefa rehefa nivoaka ny hôpitaly fataona maromaro teo koa mbola niaritra sy nijaly nampinono ny babo nandrotsorotsy sy ny taiza narako foana izay rehetra misy anao atraizatraiza gavanolozanao kely tamin'izany dia manrery badabada mitomany natsoenarana na dia teo aza niditrako fo ny fahazazana tamotamy foana naserinao an'irenina zany raha sendra tojo aretina ka valaka tsy malaina dia nao indray hitako mitebiteby sy niady-zay vitanao mihitsy namorona tsy misy mba hitovizako amin'ny hafa fantatro ny fanirianao ahitany zanako ao mba ho tafo
tena izy ny fitininy anao fa tsy akosobolamena arengany anao eo foana kolorona varina be. Tiala Namuni ri, tiala namuni pleu, tiala namuni vive, tiala namuni mère. Tiala, la mort m'appelle, je n'attends pas. L'amour me rappelle, je ne réponds pas. Je me crois mélancolique, mais il y a pire que moi. Je me suis cru romantique, mais il y a mieux que moi. Maléfique et magnifique, je ne le crois pas. Véridique et authentique, je suis pathétique. Compris pour moi. Maman, j'ai compris, l'amour véritable n'existe pas. Grand-mère, j'ai compris, l'art ne m'élèvera pas. Les artistes sont des clochards. Le mal m'atteint, je ne l'atteins pas. Mamie, je serai ton seul clochard. Mamie, je t'aime, aime-moi. Comme une rosée matinale qui s'était délicatement posée sur les fleurs de Cannes, là elle a osé s'imposer dans cette matinée très hivernale. Le clair de lune berçait le silence de la nuit quand elle, la brise connaissait et caressait ses chants jusqu'à l'infini. Mais au plus lointain, le chant d'un coq. C'était le premier raisonnement de son sans raison qui me ramenait du pays des rêves, tous ces beaux petits matins. J'ouvrais les yeux inconsciemment pour la deuxième fois, souvenir de mes souvenirs de gamin, mais la première, le sablier des temps modernes avait la petite qui frôlait la 2, la grande qui dépassait légèrement la 12. 2 heures du matin, le mercure ballottait entre 13 et 12 degrés. C'était un froid inconcevable pour un Lillois, mais ce n'était pas ma peine à moi, car du haut de ces 1m62, c'était lui le grand, c'était lui le grand. Petit homme bon du cœur et d'âme, petit homme lui courageux qui avait cette flamme. Mes yeux brisaient de son courage chaque matin, car il m'embrassa le fond. Il avait depuis tout petit ce courage, je dirais presque qu'à mon âge. Car à 12 ans, l'orphelin forgea son corps, cœurs et caractère pour commencer ce premier gagne-pain très matinal. Mon fabuleux père. Charlie Cécile, comme est passé, et adopté comme un orphelin, en vie de simplicité, pas la pauvreté. On peut nous mettre un caresse, mon maman, on peut nous mettre un caresse, mon papa, même pour moi, pour une raison. On t'a voulu pour mon papa, pour mon bonheur, on n'a pas. On t'a voulu contre mon maman, et consacré. Et tout fini, on finit ensemble, et on finit papa. De lequel mon papa? On t'a voulu contre